tinanggo thangai bo dokhani bagai chini borok ni bagai bo samung khlainani muchung jago hne angkhe obo ani bagai wana ma singsa kogya surprise ngani kok boya je botini khoroksa candidate ngai tiprani ngai bo bchamani ang jotono no koyo bini pal ngai bini tamhanai colleague hne mano jang music industry wo jang khorok ni no rubur chap kha chamung bini colleague ngai bini pal ngai bini bai ngai norong jotono no koyo te angni ji common norokhaino common public ngai norong jotono no koyo bono keplai ngai ti shadi bono vote ready te bono support khlai di Decap mungtang sanong ni bus kanggo decap mana? Oh decap mung bubagra ni ajai mani salo selamjak mani. Oh decap mung kenajak nong kenano ro. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn